MDC Hongsa Kumar Tripura, hingke aro chini stage o phai mangjak phainai. Teibo tongkho. Kisa yapha khrobai di do. Hambai. Nakar sano. Tini belai khe tongthokmani kok. Norok joto saimano, o elakani basirok, chini Samunu elakani kaisa, ei je Samunu Moyolni chini Surang Bodol je club, o club rok prottekti bosoro bibhinno samajik onusthan theke suru khaiwi bibhinno chini traditional heritage rokno mwthangnani bagwi borokni khub udjogi ebong utsahito ang nugwi tongo. Te jai hok, tini omo hai khai niyai, sara Tripura rajyoni niyai, tini oro kaisa borokni uddog bai kaisa Tring Utsob ba mela ba chini Tripura do je Tripura bisi kwtal palainani bagwi borok o tinini o program, o soba, o sobani sobhapoti mohodoy, norokni o elakani social worker, chini Ruwaja Santu Mohan Tripura mohodoy oro phaiwi manjak phaijak, phaiwi manjak phaijak. O elakani dirgo dinni samajik twiwi, somajno twiwi chini Bangla bai sana thangkhe Probin Nagorik, kwcham chini neta ebong dui duibar Tripura Pobitro Bidhan Sabhani MLA wngjak, ani da okra Nirajoy Tripura. Oro phai manjak phaijak kwcham MDC, chini o elakani khub tamsanai Kokborok bai sakai borom gwnang. Chini bwkhak tei norokno kha kaham kobogo. Takhukrok norok saimano, prottekta bosoro norokni obhigota tongo je prottek bosoro ei je eibabe sara Tripura rajyo bibhinno jagago chwng Tring Utsob keno chwng palon khlai. Ebong o Tring Utsobni kisisa bekha khaijaknai dorkar, jehetu ei Tring bisoy twiwi tini oro phaio. Ei je Tring, chini Tring bisi kwtal othoba Tripura do, obo wngkha chini Maharaja 118 jona je raja, tini bai khe oneke sago taising purbo boktarok saka 1435, oneke sago 1434. Ang saimano 1434 goto bosor kisu gormi longmani bagwi 1434 AD tini Tring bisi kwtal, karon obo chini 590 Khristabdeyo chini Maharaja Jujarupha, je bono oneke sago Hamtorpha, oneke sago Himti Raja hwnwi. Ei je chini Tripura rajyoni 118 nombor je serial je raja, 184 jona raja, norok joto saimano bibhinno elakago tabuk Rajmala procholon wngwi tongo. Emonki chini yak tisai phainairok porjonto Rajmala, char pasta Rajmala tubuiwi tabuk obo bai bekha ebong porikha nirikha obono chwng chini jara buddhijibi sikhito somaj tongnairok borok obono nailai tongo. Obo ei je 184 jona raja o Tripura rajyogo chini kusung kusung Tripurani o rajyogo chini Tripura rajyoni hok pahari, Bangali, jati, dhormo, borno joto somproday tongnairokno chini rajarok tini o hano sason ebong Manikya dynastic rok borok sason khlai phaimani. Tini o rajani dol kaisa je chini raja, Hamtorpha raja, tini je chini, tamhin Gongani puk par hino abo Bharat borsho joto odino besir bhag Tripurani odinosto tongmani Tripura rajarok sason khlaimani. Tini o jagao thangwi, Gongga paro thangwi bibhinno je Mughal ba bibhinno rajyo rok bai tini juddho khlaiwi chini Tripurani raja, Hamtorpha raja o juddho joi khlai phaiwi tinini salo borok tini nogo back khlai phaiwi ho hai khai tini thwiya twi phaimani, borok susto sorir bai phaimani, juddho joi khlai phaimani, onnanno rajyo rokno porajoi khlai phaimani, tinini o salo borok bihi bwsa attiyo sojon deshni bini proja rok bai tini malaimani sal, tinini sal khwna khe bisi kwtal sal hwnwi, oboni bagwi chwng khwna bisi kwtal sal palai lainai. Tini chwng celebration tinini simi. Oboni bagwi ang norokno sanai, chwng chini jara itihas, jara chini Tripura rajyoni je raja rokni je mukumu hukumu, Obo basi larwngnani bagwi chini onek borok dirgo bosor dhore tini ei Tring Utsob palon khailaio. Ei Tring Utsobo kaisa utsob manmanya chini Tripura raja rokni kaisa buisu, wanjwi rokni khe, ba wanjwi wngtho joto Tripura rajyoni borok rok tini Mokor Sankranti, Choitro Sankranti, tini Ohomiya rok Bihu, omo hai khlai bibinno porot Chakma rokni Biju mela omo hai khlai tikhe obo bo kaisa chini buisu khwna khe chini bisi kwtal, jemon Bangla Nobo Borso jebhabe palon khailai tikhlai prottekta jaga 90 90 chini oro kom wng phano.